Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain keén asó? Gom asó né? Alhamdulillah, Allaye báiyain bála raikké. Te só báiyain, shampoo. Dehón no báiyain, shampoo. Iín óilde ticket 50 de no báiyain. Kintu ekkán loile tiañ 50 foicá lobo deri báiyain. Kintu uggúa shampoo loile 1 tiañ 50 foicá lobo de, hoinnó né? Dehón no báiyain, kintu uggúa loile 1 tiañ 50 foicá lobo de. Dehón né, kintu uggúa loile 1 tiañ 50 foicá lobo de báiyain. Toi faille bec bec gorí like goríba. Faille share mari. Come in. Toi bec bec gorí like goríba, faille share mariba báiyain. Dehón no báiyain, iín óilde sul fironi aina. Añáttu fon ilai to fonla. Añáttu fon ilai bo fonla. Sai báiyain. Iín óilde sul fironi de aina. Dehón no báiyain. Sul fironi de aina. Te báiyain dehón né, bec bec gorí ore like uddú share mariba de báiyain. Bec bec gorí like mariba, share mariba. Toi ki goijjum añí hoi no farir báiyain. Bec bec gorí like goríba, faille share mariba báiyain. Like uddú share mariba báiyain. Te endilla cúndor cúndor video ókkol faitam hoilé like gorí, share gorí, ar fúañrot táiba bóli añí acá gorí báiyain. So, bec bec gorí like goijjó no. Ete moza. Dehón no báiyain, moza. Te like goríba, share goríba. Toi aró cúndor cúndor video ókkol lofá fán. Like gorí, share gorí, ar fúañrot táikko báiyain. Toi dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dekkón no báiyain, moza ya.